e questo panziceno ma che panzita che c'è ma che bella sta panza dai fammela vedere che mangi che cos'è nella terra che che cos'è che cosa devo aspettare che che Federico, dov'è Federico? Federico, dov'è, fammi vedere la panzilla che bella sta patatina che buona questa patatina Diggielo, non mi è disturbato perché sto mangiando Diggielo, com'è, buona, eh? Com'è? Mmm, quasi Mmm, tu, fallo tu Mmm, papà ti mangiare Mmm Dì alla zia, com'è? Buona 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 Ciao zia E la patatina Voglio un po' di patatina Ah, perdi cosa la mangi Ah, arriva Ah, ah Ah Come with me Come with me